résumer tout ça, on a les matériaux routiers فيها deux types, فيها les graves non traités, اللي كنجيبوا من الواد يعني كتكون عندنا الواد البروفيل تبنى ولا تنقادوها ولا من les usines. Donc on les fabrique dans une ballastière de web devenant brite ou à partir d'une rouche massive moyen avec des rouches qu'on donne le concassage qu'on a une station de concassage. فيها هي type فيها GNA, GNB, GNC, GNF, GNF 3 فيها grave non traité 1, grave non traité 2, tel 3. Donc GNA كتعني grave non traité. Après نشوف معكم هاد A, B, C غنشوف معكم في الكوش. دونك عاد فيها النوع الثاني هو ليميس. ليميس هي الماتيريال sélectionné et utilisé pour les accotements. Déjà, l'accotement, la science, la terminologie routière. Donc, il y a les graves traités GT. Donc, les graves traités, شوفوا الفرق بين الجراف non traité مع الجراف traité هو الليون. الجراف non traité هو ان ماتيريال ما كتزيد والو. اما الجراف non traité نسيت واحد الليون سواء يكون بيتيم ولا يكون سيمون. Donc, le graphe traité fait du type, fait l'ion hydrocarboné, avec le bitume comme l'ion, ou l'ion hydraulique, avec comme l'ion, ou ciment. Donc, l'ion hydrocarboné fait GBB, donc grave traité GBB, GBF, GBE, BBM, BBTPM. On fait le béton enrobé bitumineux. On a l'ion hydraulique. اللي هو السيمون فيها حتى هي جوج فيها الجي ا سي والجي في سي كنديروها في الكوش دو باس وفيها الربعه فيها البي سي فيها لي زيميليسيون دو بيتين والجي او ولا لي سي اف. دونك غادي نشوف معكم هاد ليزابريفياسيون هادو. دونك بالنسبه للجي بي بي دونك هو الجراف بيتيمينو بور كوش دو فونداسيون. جي بي اف جراف بيتيمينوز بور كوش الاولى grave bitumineuse pour couche de base وهذه grave bitumineuse pour couche de fondation. وعندنا البيتون enrobé bitumineux شفنا ديجا GBE grave bitume longichi, BBM béton bitumineux mince وهذا BBM وعندنا BBTM هو le béton bitumineuse très mince. من بعد نمشيو لليون هيدروليك اللي فيها هاد الجوج فيها الجي ا سي دونك غراف اميليوري بار سيمون وعندنا غراف فالوريزي هو الجي اف سي غراف فالوريزي بار سيمون وبجوج كنديرهم في الكوش دو باس فيها بيتون دو سيمون وهذا البي سي بيتون دو سيمون عاد زيميسيون دو بيتين عاد كاين جي او وهذا جي او اللي هو الغراف دي زيميسيون وعندنا جي اف GCF ou l'enrobé coulé à froid. Donc, nous avons le lion hydrocarboné. Donc, l'ion hydrocarboné fait le béton pur. Le béton pur, c'est un produit provenant de pétrole sans ajout de produits spéciaux. Ils sont très visqueux, leur mise en œuvre nécessite chafaudage. شوفاج دونك الاستعمال ديالو غيحتاج انك تسخنو مزيان يعني كنديرو فيه بنانه كنشعلو المعافيه كنسخنو مزيان حتى كيولي فيسكو جاري عاد كنستعملو. النوع الثاني هو البيتون هو البيتين فلويديفيي سي ان بيتين بيور auquel on ajoute des fluidifiants solvants s'évapore du lion. On chauffe moins que le bitume pur pour le rendre plus fluide. عندنا النوع الثالث هو le bitume flexé. C'est un bitume pour lequel on ajoute une flexantée pour le rendre un peu plus fluide. يعني ديما اش كنسخنو pour rendre fluide. Donc عندنا نوع اخر هو le bitume modifié. Bitume modifié, c'est un bitume pour lequel on ajoute des polymères, donc pour le rendre visqueux et élastique. Les émulsions de bitume, c'est une dispersion de bitume pour eau fluidifiée, on modifie dans l'eau
par présence d'une émulsion qui facilite la dispersion des bitumes dans l'eau. Voilà donc moi les matériaux utilisés dans les travaux routiers. Bien sûr, غادي يبقى عندنا من بعد نشوفوا ونديطاي هاد الجين جين سي وانزي سويت ونشوفوا الاستعمال ديالهم يعني بار كوش يعني كل كوش شنو غادي يدار. دونك خصنا نشوفوا لي كوش اللي كاينين كل كوش لي ماتيريال غادي يدار فيها هذاك الماتيريال اي ابخي ان شاء الله نمشيو لي تيب ديال الشوسي شحال من تيب كاين. دونك نورمالمون كاينين ثلاثه كل تيب شنو كاين فيها. دونك هاد الكوش هادي وهادي وكل كوش شنو غنستعملوا فيها وين الماتيريال اللي نديرو فيها. دونك هذا هو ان شاء الله هو الفيديو بروشين. جيسبيغ تكونوا استفدتوا معايا. نمشيو ان شاء الله الفيديو الجاي.